Mpok Ati belum lama ini dilarikan ke rumah sakit. Pelawak senior itu masuk rumah sakit lantaran mengalami batuk. Anak Mpok Ati, Mira, mengatakan sang ibu awalnya hanya sakit batuk. Namun Mpok Ati kemudian mengeluh perut dan pinggangnya juga terasa sakit. Mira pun menduga ibunya itu kelelahan. Kendati demikian, Mira langsung membawa Mpok Ati ke instalasi gawat darurat atau IGD rumah sakit. Berdasarkan hasil pemeriksaan, dokter memutuskan agar Mpok Ati dirawat di ruangan khusus. Sejak saat itu, dokter pun terus melakukan observasi terhadap Mpok Ati. Tak lama, pelawak 69 itu justru mengalami sesak nafas. Meski begitu, Mira bersyukur sang ibu hanya 2 hari dirawat di ruangan khusus. Kini Mira pun mengatakan kondisi sang ibu kian membaik. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.